Kuv cov ntses, kuv nqa tuaj nej noj, kuv twb cia nej noj dawb xwb, noj dib ua lwm ua ke, noj dib tsis faib os nej cov Hmoob os. Koj tsis ntsoog tuaj, nej ib txwm noj no los? Yog hais noj dib, npawg Nkauj Ntxhais, koj cov ntses twb tas hnub no na, tus niag ua hauj lwm koj tes taw nkhaus tas li koj thiaj peb noj dib peb cas hu koj li. Dib no me me xwb peb noj peb tsis hu koj li hos. Me me xwb os, ua lwm ua ke, no thaiv kub kub, kub ib yam nkaus. Tus twg tus twg qhis, mas tus noj ib qho me me xwb os. Hu sawv daws los noj, noj, tau kuv pom li tas, tau kuv pom li tas lawm xwb, kuv tsis tuag tshaib no nej ua lawm na. Npawg, hnub no peb noj tas koj cov ntses na. Tsaus ntuj koj sau koj cov ntaj mus na. Yog koj xav tau niag hli ntau ces mus nrhiav kom tau ib co ntses loj luaj no. Peb tej lawv muaj ntses luaj no. Hais rau koj na, yog tias tsis laib cov luaj no ces koj nrhiav kom laib cov luaj nkaus no na. Thiab kom tau ntau heev. Tuaj mas peb txais koj ua hauj lwm, koj thiaj laib ua ntau na. Ces hais no rau koj, hnub no tsaus ntuj, ua kom tsaus tsaus ntuj mas koj mam mus na, koj cov ntaj nyob qhov twg sau mus na hnub na. Ntawd na, hais no rau koj, hnub no ntses tag ces li cas los yuav ntiab koj mus na. Nej pab Hmoob no yog, nej txais neeg ua hauj lwm no, cas zoo li nej txais tau ua txoj li hauj lwm ua, tu siab tsawv ne, cov tij laug ne. Xav duav, ntses muaj ntses, ntses txais yooj yim kawg, tab sis thaum ua ntses tas muab ntiab tawm mas tau tu siab tshaj. Nej pab no mas, lawv kuv uas tau mus lawm mas, cov, lawv tau ntses ntau los kuv pab tuaj li thiab os. Koj tus ntses tshuav tus no kiag. Tib tug no, tib tug no, koj cov ntses ntau no mas. Noj tas tus no ces, noj tas tus no ces nrog peb ua hauj lwm tsaus ntuj ces sau koj cov ntaj mus tsev na. Ua cas ua hauj lwm ua li no xwb thiab? Nkauj Ntxhais, thaum peb tias neeg lem tes lem taw tuaj ua peb tej hauj lwm, qab muab tawg tas no cas no? Koj mas tsis, liam txhob ua no ces poob nyiaj os. Kuv tes taw tsis zoo thiab, tes taw tsis zoo peb thiaj tsis yuav no. Nrhiav cov ntses peb thiaj tsis yuav na. Los sib mus na, nqa rau twb na tsuav nyas, tes taw nkhaus tas no ntag lauj. Muab tej qho hauj lwm, kuv ua lawm. No ces nkim mov xwb hos. Pais, mus ua qhov tsheb pais. Pais, ua qhov tom no. Ua tau nkim mov no li. Koj tes taw los tsis zoo thiab, ces koj tuaj nrog peb ua zog no ces ua peb zog ces koj muab peb cov khoom tawg tas puas tas lawm. No ces koj cov nyiaj hli, koj nrog peb ua tau ob hnub no ces koj them qhov khoom pas tas puas no xwb. Ces no koj sau nra mus tsev peb tsis yuav pas tas peb mas hais mas koj nrog peb ua kom lub hnub tsaus rau koj mus no sis mas koj muab no qhov khoom no puas ces dai sau nra pais tsev lawm, peb tsis yuav koj hauj lwm lawm. Cov khoom no, yog muab kuv cov nyiaj uas ua hauj lwm ob hnub no, txiav rau them thiab. Txiav, cov khoom koj ua puas no raug cov nyiaj npaum no na, tuab npaum no es koj cas them tau, ua ob hnub twb tau them qhov no na. Kuv tsis laib qhov nyiaj nqa mus rau poj niam me nyuam na. Tsis laib li na, txhob tu siab na, es lwm zaus kho koj tej tes taw no kom zoo mam li tuaj nrog peb ua zog. Peb yeej yuav, peb los tsev sau nra. Tsis hais thaum uas kuv nqa cov ntses tuaj, thaum kuv muaj ntses, kuv yeej xav yuav, ntses tas, yog dawm me tag lawm tsuav cas uas yog los. Poob nyiaj, luag tsoom hlob txiav peb nyiaj ces peb txiav koj nyiaj os. Hais li ntawd, kho tej tes taw no kom zoo, kho tej pob tseg no kom zoo mam li tuaj ua na. Pais, ces ua nej hauj lwm tsaus ntuj dhau ces mus mus, tsis laib nyiaj los kav liam, nyob qhov ua tau tias Ces kuv nyob nto mus no mas. Mus so koj cov daj yuav mus tsev pab. Yog tsis koj ib zaug ntxiv lawm lub chaw los koj, tig ntsia li os, tig ntsia los, tej me ntsuj haj zov na yom. Koj mus tsev los? Ham tsis mus tsev los mas, nej tsis yuav kuv ua hauj lwm ne. Koj tsis nrog peb ua hauj lwm kom tsaus ntuj los? Nej ua hauj lwm kom tsaus ntuj kawg, tab sis nej pab na, muaj ib tug mas phem tas tas, nej mas zoo tshua tus ntag, tab sis muaj ib yawg na, yawg ntawd mas kuv tsis xav pom ntsej muag li lawm. Nyob nrog nej ces nyob tau, ho yog muaj yawg ntawd ces kuv tsis nyob lawm, ces kuv yuav mus. Ua hauj lwm tsaus ntuj mam mus mas. Tsis tas ua li os, ua los twb tsis tau nyiaj, muab kuv nyiaj txiav tas yawg ntawd na. Tuaj na, hlab ntses ces tuaj na. Yog ua lwm, nej ua los xwb xyov kuv puas tuaj. Nyob ces thov los ze tom peb ib tsam kuv poob ntsej muag.